Genesis chapter 22. Ka morago ga lebaka, Modimo a leka Abraham. A mmitsa a re, Abraham, yena a araba a re, ke nna yo. Modimo a re, tšea morwa wa gago, yo e lego yena a nnoši, Isaka, yo o mo ratago kudu, o ye nageng ya Moria. Fao o ntirele sehlabelo sa go tšhungwa ka moka ka yena, thabeng ye ke tla go go laetša yona. Ka le latelago e sa le bošego, Abraham a phapha dikgong tša sehlabelo. A saletša pokolo ya gagwe, gomme a tloga le Isaka le bahlanka ba babedi. Ba leba felo fao Modimo a mmoditšego gona. Ka letšatši la boraro, Abraham a bona felo fao a sa le kgojana. Ke mo a itšego go bahlanka, šala mmo le pokolo ye, nna le mošimenyana re tla fetela mola go yo rapela, mme ka morago ra boela mo go lena. Abraham a rweša Isaka dikgong tša sehlabelo, gomme yena a swara thipa le magala a go gotša mollo. Ge bobedi bja bona ba swere tsela mmogo, Isaka a re go tatago, tate. Tatago a araba a re, ee ngwanaka. Isaka a mmotšiša a re, mollo le dikgong šidi, kwanyana ya sehlabelo yona e kae? Abraham a mo fetola a re, Modimo o tla inyakela yona ngwanaka. Gomme bobedi bja bona ba fela ba swere tsela mmogo. Ge ba fihla felo fao Modimo a mmoditšego gona, Abraham a aga a le tare, gomme a beakanya dikgong godimo ga yona. A tlema morwa wa gagwe, gomme a mmea a le tareng godimo ga dikgong. Ke moka a tšea thipa gore a mmolae. Eupša morongwa wa morena a mmitša a le legodimong a re, Abraham, Abraham. Yena a araba a re, ke nna yo. Morongwa a re, o se gobatše mošimenyana yo, goba wa mo dira selo. Bjale ke a tseba gore o boifa Modimo, ka gobane ga se wa gana go mo neela morwa wa gago a nnoši. Abraham ge a lebelela a bona kgapha e tantšwe ka sethoganeng ka dinaka. A ya a e tšea, mme a dira sehlabelo sa go tšhungwa ka moka ka yona legatong la morwa wa gagwe. Abraham a rea felo fao leina la morena o a fa. Gomme le lehono batho ba sa re, thabeng ya morena o a fa. Morongwa wa morena a bitša Abraham la bobedi a le legodimong a re, morena o re, ke yena ka nna mong, gore ka ge o dirile taba ye, gomme o se wa ntima morwa wa gago a nnoši, ke tla go šogofatša kudu, ka go fa le ditlogolo tše ntši bjale ka dinaledi tša legodimo, goba dithorwana tša lešabašaba le bopong la lewatle. Ditlogolo tša gago di tla fenya manaba a tšona. Ditšhaba tša lefase ka moka di tla nkgopela go di šogofatša bjale ka ge ke šogofaditše ditlogolo tša gago, ka gobane o phetile taelo yaka. Abraham a boela go bahlanka ba gagwe, gomme ba tloga mmogo ba ya Beresheba, mme Abraham a dula fao. Ka morago ga lebaka, Abraham a kwa gore Milka o belegetše Nahor ngwana bobana. Utse wa mathomo le Buse ngwanabo le Kemuele tatago Aram, le Kesede le Haso le Pildashe le Jedelafo le Bethuele tatago Rebeka. Milka o belegetše Nahoro ngwanabo Abraham barwa ba seswai. Reuma motlabo wa Nahor yena o belege Tebage le Kahama le Tahashe le Maaka.